omwene nakale pamwe nave etumwalaka ninga omunhu mupe valela ounhu woye ukulu noilonga yoye ikulu pamwe na Kristus opo unyumuke pamwe naye omunhu mupe oilonga ipe. Omunhu mukulu oye onyama nokwadalwa moulunde, omutima waye awushe owayadwa oulunde, eendunge daye nomadilaadhilo aye noilonga yaye oyo yatungwa pokoulunde, onghee okwa longekidhilwa eyanauno ye ena okusa shili. Omolwa eyanauno eli neeso eli lili muukwatya ouno wopambelela, Kalunga okwa tuma ehupifo mounyuni tukulilwe keenya noukoneso tuli twadalwa mulo, eshi tweya mounyuni tutonde onghedi yetu yopambelela. Tse otwiitavele notutambuleko shili ehupifo eli Kalunga eli etulongekidhila. Ngee atu evapo ukulu wetu noku udhipala ndele atulimangele ku Kristus Jesus, tuhale okushiiva nokulongwa kuye, tse otudulike kuye tumuwapalele mokuliyandja shili mewiliko laye, tulonge keshe tuu teshi tulombwele, tuninge ovanhu vape ava inava dalwa pahalo lombelela, okusa nokunyanwapo, ndele ovadalwa pahalo lomepo okuwanifapo ehalo laKalunga mounyuni inawu shiiva Kalunga. Ano ovanhu viilile mounyuni veli mokuwapalela Kalunga nokudulika komwene Jesus Kristus, nande vo oveli vadalwa mounyuni panghedi yombelela wo oveli tula ounhu oo wanuninwa eyanauno ndee tavadjala ounhu mupe oo tawuyangwa mu Kristus Jesus. Ovanhu ounhu omwenyo waalushe wayandjwa menyumuko la Jesus kwaaveshe ava tava itavele vafye pamwe naye nokuliyandja voovene vavalele ounhu wavo ukulu komushiyakano wa Kristus Jesus. Ava veli feta edilo alishe hali nyateke omutima womunhu ngaashi olwisho, ondumbo, okudhipala, okuvaka, ehandu, onghone, outondwe, olutandu, oukolwe, olwaambo, okatili, okwaadulika, etangalalo, enamanana, odino, okahalu, oipala, oufukenu, oluhondelo, kweena konasha, oindjoola, omapopyo inaalongekidhwa, okusheeka, okulundila, okutukana, oumbwada, oushenge, okuya momilele kondje yohombo, okufulalala, okufingaela, elinenepeko, okukotokela, ouyelele, oipupulu, oulodi, oumulile, ountudu, okulongela oimeng'a, okukonga eemepo, okwaafela owinayi oshowo okufimaneka ovanhu ovakweni komesho gaKalunga, okulineekela nokulandula ovanhu ovakweni ponele yaKalunga. Ouli tuu waninga omunhu mupe muholike? Ouli tuu wavalela ounhu woye ukulu noilonga yoye ikulu pamwe na Kristus komushiyakano udule okunyumuka pamwe naye, omunhu mupe oilonga ipe? Ile
owuli wuna edilo keshe lakanyatela omutima womuntu keshe hadalwa pambelela. Owuli tuu wuna eengono okufinda ulunde? Ito dulu okufinda kwoove mwene, owapumbwa okungonopalekwa wudule ufinde. Inda ku Jesus. Efimano alishe neengonopangelo adishe omegulu nokombanda yetu oda pewa Jesus. Inda kuye ndee tofindi nokufindilila. Omwene nekuyambeke.